Da Varivarāli sāshilāk eina yanghaiakha, ina kayākha nganaishapra khala? New Testament pākhayangliva Varivarā hi leikashina kajipa china hakmeida leilakha. Varivarāli leikashina da khayangpa china, na Varivarā chi mathāmeida matheishapramla da hānga. Kakhaneli, kazingramla semkho, meifala semkho. Da ithum mikumowuili Varivarāna okathuili rālaga, chotlāk eina okthuilaga, meifali semkhavai ithumli kasem kasā sārala? Maningmana. Varivarāna ithumli leishihaida kazingram chi semkhamina. Kha leishihaida meifali matāzangalu, kazingram ringkaphā apam leikho da semkhamina kajina. Ajapana ina ringkhangaipana, Varivarā jiakha nathumwui ningli sokhami mang phaningda leila? Kha Varivarāna mikumoli, a hi khipāna da theingasakngaida lei. Kala Varivarāna mikumoli, mikumo eina Varivarāwui relationship khalei chi kathāda haingai kajipa chili machukngasakngai. Na ina Varivarā hi sokhami vang mang relationship hi haisāakha, nala ila Varivarā kaji chi kakhalat chi mathāda matheirarmara. Kha Varivarāna ningkachāngpa hiva, khamashunga Varivarā hi ina, mirin singkhamiya Varivarā chi ina, kasema Varivarā chi ina, sokhami kajipa china khamataiya maningmana da zangda lei. Ithumwui mirinli ringrākahai Varivarā leilākla kaji hi chukmajārākahaila kachungkha zangsālapai. Machukkhamachila zangsālu hanthei. Nathumwui ningli Varivarā hi leilākla kaji hi machukmajārlāk haira. Kachungkha chukmajāra ya. Marakhali seihā sā, lumsangda sā, seihā sālaga mangahānkāmila leipapammo. Phap makatāla leipapammo. Varivarā da ningli doubt kasā hi rāchinda vai. Mikumo kaikhana, mi kaikhana mirin kakhalat hi phap katā samkaphang atam tharan, nawui mirin chi aman saklāk eina, kakhalat leilāk eina ringlaga kupsang ngasaka. Kha mikumo kaikhava mirin hi phālaga kakhalat mathāda makathei atam tharan, kala mikumowui mirin hi kakhalat mathāda makhayang atam tharan, pailāk kahaiya mirin, kakhalat maleilākla vāshimānkahai, vākupsangkahai mirinla leipapamda lei. Kha ithum mikumo chungkhameina ithumli chuikhamei leiya kaji hi shitkasangva china chungmeida leipapamda lei. Sadhguru da thangmeilākawo, mavareshi. Inawui YouTube lam, i Sadhguruwuila nganāda lei, Zakir Naikwuila thāda nganāi YouTube li. Sadhguruna khamatui akha, kazikbingna hāngda Varivarā hi ziki ji. Kacharbingna hāngda Varivarā hi chari ji. Kala shanaobingna hāngda Varivarā hi shanao sālapai ji. Chieina India pa shi hojik thā chi kuimak zangai thumda shanaola, mayarnaola, kazikla, kacharla paida Varivarā hi leingasak kahaina ji. Tana ngasan sāla hāngpapama. Da Varivarā hi ayur paida kachungkha leida leirala? Aruihon ithum ithot hili kateokha, kala city li pamlaga kateokha ithumna ningmaong kapai akhana, na khalattali confident leilu, na khalattana sāshapra da phaninglu da tamkhami hi panglāka. Kala kachichā khalattali ina sāshapra jihaokida, nana phaningda khalei chi nana sāshapra da phaninglu jihaokida, hotnapapamhaokida, sākashapla leipapamda lei. Chithāhaokida marakhaliva, ina sākashap chungmeihaokida, yo, ili khipānakhala mangachonla ina sāshapda leida kaji atam tharan, Varivarā hi leilākla kajila rāpai. Lairik smart sālāk kahaibingnala Varivarā leila dala question sā, kasā kachungkha leida lei. Science wui apongli smart kasābingna Varivarā leila da question kasāla leipapamda lei. Business kathembingna, smart sālāk kahaibingna Varivarā leilākla da question kasāla leipapamda lei. Kha matakhak kahai akhapana, na i zangda Chipee leiya kajiva shitsang china wo. Ila nganui kachang, ram akhali, ramla mahāngthuke. Ngayāli pilaga thuimathuk chi. Ishāmei inili pi, ishāchonli pi. Light shārlaga nganuida light shārlaga kapino. Pilaga thuimathuk chi, light horchāli kahai chili shadow eina pamsā chine. Laga ina thuimathukli yangkā chi shadow chi laksāda zanglaga tangkhamangli vāshimānkahai. Ngacheenaida ishāva eina ishāvāli, ina holaga, ishāva eina ishāvāna shokki thāla kui kharom chi makhuitāleng chino. Chi pi lei kaji hiva, mathingrik eina ithumli theiser chino. Phaningvāyangna, apam chili mavālu, chili sāmachit ko, khangacheepana yui chino. Apam chili vālu, Varivarana ngasomida lei, kajipa chiliva. Apam chili mavālu, oi, chili mazanglu, chiliva chithāira ko. Chi pi lei kaji ithum saikora hi, ninglum malāk eina leishap chi, shitsang chi. Kha Varivara leilākla kaji hi, ningli question sālaga, ningfa khangapa hi kachungkha lei. Varivara leilāke da theisi chiva, ithumwui kharing kharak hila, mashungmeida, ngatarmeida, mazinmeida, semkāserda leira. Arui atamli, Bible text li, khili phungapāda lei. Khamashunga Varivara chi khipākhala kaji chi phukhangapāno. Khiwui eina phukhangapā rāhao, chiwui atam chili, kum kathum tamkhai, or kum kathum lāngda, kazing marothukida, kashai kasak hi chotkahai atam rākahaine. Kazing marothukida, theishirai mamathāthu, mā mamathāthu, ringda khaleibing chi chothao. Chieina chong ina mamangli matuikahai leiye. Solomonna ngakaishihaokida, awui konung chi sākhaimingaiye. Kha awuili matang, kha Davidli lukhamashanne kashi manga eina, Solomonwui thotli konung chi makai, awui wungram chi makaingasakla awui nao thotli kaingasakra da hānge. Chithākhamei eina hiwui next li rākashokna hi, Israelnaobing hi wungram khani ngavairsai. Wungram khani khangavā mang maningla, ithumli kasema Varivara hi khanila kaji hi ningfa khangapā atam leisai. Ngalei khangakai mang maningla Varivarala ngakailaga okthui atamne. Chiwui atam chili Ahab awunga hina mungsai. Ahab awunga hi khipā, ngalā kachungkha khuipapamei Solomon thāda, awui wungpamkhong chi mathāmeikhavai, awui wungpamkhong chi shāngmeikhavai, awui wungpamkhong chi relationship leilaga power leimeikhavai, ala chipa chi chapchāda sāpapamei. Kha ana zakshimei kahaipana kathā, awui apreiva̱wui ngachaili Jezebel da, Baalli thuklāk eina khokharum, da Baalli hamsanglaga khokharum akha leipapamei. Kala Ahabna Baalli khokharum apreiva̱pa chili leikashi mang maningla ali katomlaga, awui khokharum chili katommilaga ot sākahaila leipapam kahaine. Chieina Elijahna kahāngpanava, Varivarawui ningyāng makung leihaokida, ithumwui ngalei hili sokhami kaji hi matākashungne da kahāngne. Kha Ahabna khayang atam tharanva, Ahabwui apreiva̱pana Baalli lumsanglāk eina khorumhao. Baalli khokharum chi Ahabna yanglaga, khorumda khalei saikora chi Ahabna khet chino. Chiwui vang eina Ahabna Elijahli khayang atam tharanva, Varivarawui marān Elijahli khayang atam tharanva, Elijah kajipa hi problem akha, trouble akha thāda yangkhui chila. Israelnaobingli chotngasakda khalei hi nanane. Nawui vang eina Israelnaobing chotda khaleine, nana trouble semda khaleine da Ahabnava Elijahli thei chi. Chieina Elijahna kahāng, nathumna khokharum Vareva china mashungakha, ina khokharum Vareva hina mashungkhala, Mount Carmel hili ithum phaphayāngarokra. Ngahānkākhami Vareva china mashunge jira kajine. Baal chili kathāda khorum, Baalpa chiliva magic kathā thuinamlāk eina khorummi chi. Chimang maningla, shanao mayarnao suingaruilagala khorummi chi. Kala pāng eina semkhuilaga image chi hailaga khorummi chi. Chieina Israelnaobingna kathā, Varivara, Varivara da Israelnaobingna khorumkharā Varivarapa chi mik einala matheithu. Kha Baal kajipa chi azak yuipa chi sempaihao. Kala thuinamlāk eina suingaruilaga khorumpaihao. Hipa eina comfortable sāmeikahai dala. Chieina Elijahna Mount Carmel hili phaphayāngaroksa chi atam tharan Ahabna kathā, anala khuisang papame. Khiwuivang khala jiva Mount Carmel apam hi Baalna ngathumkhavai, kala Baalwui ngayinkhavai apamna da theingarokvaisai chi. Chieina Baal pānava ringphāmeida hamsanglaga khuikasang kasāna. Kha Ahab awungana mungda leilaga, marānbing, Varivarāwui Yahwehwui marānbing, Israelwui Varivarā kashenga marānbingli rekreklaga kachot kachāng hi samphangkahai leipapamkahaina. Chieina, ithumwui shitkasang athishurda, Baalli shitsangsāhaiakha, suingaruida, thuinamda, kala sokhamili yanglaga khorumlali. Kha Varivarāli khorumhaiakha, Varivarāli shitsanghaiakha kathāda khorumsi? Varivarāwui ningkachāng pānava, ithumwui kharing kharak hi, acham aram hi, mashungmeida mathāmeida ringngasakngai chi. Bible li kapida khalei hili yanglaga ringngasakngaimei chi. Kha mikumo pānava thuinamlaga ringda khalei, suingaruilaga ringda khalei, mik eina theilaga ringda khalei pā china ningyāngmeikahaina. 25 eina 35 li khayang atam tharan kathā, hili khayang atam tharan Baalwui marān 450, athumbing hina athumwui phukaphayā chi haophokhaowa chi. Chakoi kasāna kasā, laa kasāna kasā, phasāli ngaphitlaga ashila tāngasaka chi. Lumsanglāk eina athumwui Varivarā chili seihā sālaga, athumna khangakao atam tharan, athumna phuphayālaga, phukaphayā atam tharan mei kākhangasak pā china Varivarā kasheng ngasāra da kasāna. Athumna phuphayālaga sālala meiwon chi matālākthu. Chieina chi atam chili Elijahna manashi chinava. Athumna phukaphayā sālala mei chi makālākthumana. Chieina ara athumna phuphayālaga mei matālākthumda ara Elijahwui atam chi rākahaina. Elijahna pānava kathā, athum pānava mei chi kāngasaklu chinda. Kha athumna athang Baal kaji pāli kathāda phaptāpaida lei. Baal kaji pā hiva ngalei tumkhangasaka, kala mei tākhangasaka Varivarāna chinda. Kha ngalei tumkhangasak pā, mei shokkhangasak pā Vare pā china mei matāngasakrathu chila. Ara Elijah pā hina awui hangphut pam chili ngalungkui 12 shunna chi. Israelnaobing 12wui zakyui sāda. Kala apāva mei chuingasakki chili tara heingasak chi. Tara heilaga long tāngasak china. Hili Elijahli ina theikakhui pānava, ana Varivarāli shitsang chi confident leilāk eina okthuida leida. Ithum Vareshi shimkhurli pharātāda Vareshi sāhao. Kha lumsanglāk eina Varivarā hi khipākhala da kaphā ya atam maleimana. Varivarā hiva lumsanglāk eina phasā manglā ningyāng tongda, ningyāng tongchaoda phāakha mathāmeida, tharmeida theingasaka ko. Ithumwui ngachai hili i zangpapamda lumsanglāk eina Varivarā hi kaphā mazangthukida, Varivarāli ningkhamong pā china marmeihaokida. Elijah marānva lumsanglāk eina Varivarāli phāi. Varivarāli lumsanglāk eina phāhaokida, theihaokida, ning khalumla leipapamma. Ning lumlāk eina hangphung pā chili tara heisangsai chilala Varivarāna ngahānkāmira kaji awui ningli leipapamma. 35 to 39 li yangsa. Ana hili kathāda hāngda lei. Akup lamshong Baalwui marānbing china hotnālāk makhuiya atam tharan, zingham kasāwui advantage chi kupkahai atam tharan, ngazin lamshong Elijah hina Varivarāli ngakaowa. O Proho, Abraham, Isaac kala Israelwui Vare, aja Israel Varena kachi kala iwui, i nawui raona kachi, kala ina kasāsā hi nawui tuina kachi, aja zimik theikhuiranu. Ana awui shitkasang chi hamsangchaolaga pokai. Chi atam tharan kazingramwui eina matakhak eina mei chi tālaga awui hanphut pam chi chuingasaka. Kachui katā chi athang athumna sā katā katatlaga haikahai chui katā mang maningla ngalungkui kathā eina chuikuptāhaowa da hānga. Chiwui atam tharan Israelnaobingna kala chili kapapta, chili kazipda khalei saikorana Elijahwui Varivarā hina kashenga Varivarāna da saikorana hamsanglaga khorumma da hānga. Khiwuivang eina Israelnaobingna Baal Varivarāli khorumngaimei hao? Kala Israelwui Varivara chila khorum, Elijahwui Varivara chila khorumhao. Khaninili khorumna. Mikumo ithum mihin marakhali, nawui theishing kakhui chi maleiakha, nali tongzākhavai pa chimangli khorumthuihaowa. Khiwui vang eina Baalli khorumdalei? Ali khorumhaiakha, nawui lui theishirai mathāmeira, jihaokida chipa chi khorumngai kahaina. Kala Israelwui Varivara chila kathāda khorumngaihao. Awo ayi thot eina khorumrāhaokida, tharzāda eina matheisai chilala, khokharum kaji chi thāda khaleina. Ithumwui mirin hili phungapā kapai lei. Nana Varivara theida khalei chi, nali somikhavaiwui vangmang eina Varivara phāsāhaiakha, Varivara chi theinguira. Israelnaobingla Baal pa hina athumli sokhamina jihaokida athumli machihohaithumada. Kha Israelnaobingwui awo ayi thotwui eina Israelwui Varivarali khorumrāda khaleina da awui magun pa chi maphāthuda ningphu khangapā chi kharāna. Ithumbing hila Vareshi shimkhurli pharārālaga, Vareshina da ringrālaga okthuivāakha ningphu khangapā rāra. Tharzāda eina matheiakha ningphu khangapā rāra. Nathumli pastor bingna Varivarali thāda shitsanglu da pailāk eina shitkasang atam maningmana. Nathumbingna miwui tui chi khuilaga, ai, Varivarali thāda shitsangna pailāk eina shitsanghaiakha, nawui shitkasang chi mamarālākmara. Arui atam hiva lumsanglāk eina Varivarali phālaga khipākhala da theikhui chaolaga shitkasang atamna. Chithāhaiakha kasui kharā, kachungkha rāsai chilala makongluilākmara. Na i khiwui vang eina ningphu ngapāhao? Na ithumwui kharing kharak khiwui vang eina phungapāhao? Na ina Varivarali lumsangda makapā atam tharan ningphu khangapā kaji kharāna. Thangmeilāk kahaibingna, shānglāk kahaibingna, Varivarali khipākhala da ningphu khangapā rāya. Khiwui vang khala jiakha, Varivara mazanglala, okathuili athumna ningchāngda khalei chi sākashap leihaokida, miwui khangachon mazanglāksai chilala, athumna sāshaphaokida Varivara maleimana kaji pa chili shitkasangmana. Kha Varivarana ningchāng chi khikhala jiakha, ajawui text hili yanglaga, Israelnaobing kaphaning paliva Varivara jiakha athumli seihā sā atam tharan, tharzāda eina matheisai chilala, somilaga okthuiranu kaji pa chi kaphaning sāsāna. Kha Varivarawui kaphaning chi mathāmana. Varivara kaji hi khipākhala kaji chi tharzāda eina theingasakngai. Nali kasema chi ana da theingasakngai. Ithumwui kaphaningliva sokhami chi Varivarana, nali kazāt raikhami chi Varivarana da pangshap chi pa chilimang ithumna focus sākahaina. Kha Varivarana ningchāng panava, nali sokhami pa china khamatai maning ko. Nali kazāt raikhami pa china khamatai maningmana. Saikora chi Varivarana sāshapa. Varivarawui sokhami sokhamina. Kha Varivarana theingasak khangai panava, khamatai pa china khikhala jiakha, Varivara hi mikumoli kasema chi Varivarana. Khamashunga Varivara hi akhamangna da kahāngna. Na ina lumsanglāk eina Varivarali kaphā atam tharan, awui zatyui chi na ili mathāmeida theingasakra. Varivarawui zatyui mathāda kathei hina sokhamina, kala chili sokhami khaleina. Nathum saikorali sokhami ngasāranu.